Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне. Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителе, в Бог-глас свидетельствоваше Тебе, Возлюбленнаго Тя Сына именуя, и Дух во виде голубине извествоваше словесе утверждение: Являйся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Слезть Твоих теченми пустыни бесплодное возделал еси, иже из глубины воздыханми во 100 родов оплодоносил еси, и был еси светильник вселенней сияя чудеси, Теодосие, Отче наш, моли Христа Бога спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. В Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу. Приим бо крест последовал еси Христу, идея учил еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души, вещи бессмертней, темже и со ангели срадуется преподобне Теодосие Дух Твой. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителе, в Бог-глас свидетельствоваше Тебе, Возлюбленнаго Тя Сына именуя, и Дух во виде голубине извествоваше словесе утверждение: Являйся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Аминь. Иисус Навин во Иордане, реце преводя люди, и Божий кивот сенно пишет будуще благодетельство, образ бо нам воображения, и начертание неложно порождения, таинственное прехождение обоими сенно пишет Духом: Христос явися на Иордане освятити води. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едино честное Слово Отцу и Духу воплощенно за милосердие и крещаемое, ангельстии лицы видевше трепетаху, и Иордан река устыдевшеся и убоявшеся возвратися вспять, нас возводя к высоте спасения страсть мыслевшия. Раби Господа, аллилуйя. Хвалите имя Господне, хвалите, раби Господа, аллилуйя. Стоящии во храме Господни, во дворех дома Бога нашего, аллилуйя. Господи, имя Твое в век, и память Твоя в род и род. Аллилуйя. Доме Израилев, благословите Господа, доме Аарон, благословите Господа, доме Левиин, благословите Господа. Аллилуйя. Боящиися Господа, благословите Господа. Благословен Господь от Сиона, живый во Иерусалиме. Аллилуйя. Исповедайтеся Господеви, яко благ, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. Исповедайтеся Богу богов, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. Исповедайтеся Господеви господей, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. Сотворшему чудеса велия единому, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. Поразившему Египет первенцы его, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. Разделшему Чермное море в разделения, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. И проведшему Израиля посреде его, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. Яко во смирении нашем помяну ны Господь, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. И избавил ны есть от врагов наших, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. Даяй пищу всякой плоти, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. Исповедайтеся Богу небесному, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. Ублажаем Тя, преподобне отче Теодосие, и чтем святую память твою, наставниче монахов и собеседниче ангелов. Ублажаем Тя, преподобне отче Теодосие, и чтем святую память твою, наставниче монахов и собеседниче ангелов. Терпя потерпех Господа, и внят ми, и услыша молитву мою. Аллилуйя. Бдех и бых, яко птица, особящаяся назде. Аллилуйя. Презрех Господа предо мною вино, яко одесную мене ест, да не подвижуся. Аллилуйя. Честна пред Господем смерть преподобных его. Аллилуйя. Пойте Господеви, преподобнии Его, исповедайте память святыни Его, во всех людех чудеса Его. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. К божественней высоте Твоя воздев руки, столп преподобне светоносен явился еси, молитвенными зарями сияя, к небеси бо вперив мысль, и неизглаголанных быв причастных весь облистал еси, Христа Бога моля даровати нам велию милость. От юности моея мнози борют мя страсти, но сам мя заступи, спаси, Спасе мой. Ненавидящии Сиона посрамитеся от Господа, яко трава бо огнем будете иссохше. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Святым Духом всяка душа живится, и чистотою возвышается, светлеется троическим единством священнотайне, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святым Духом точатся благодатныя струи, напаяющия всяку тварь к оживлению. Прокимен глас четвертый. Честна пред Господем смерть преподобных его. Что воздам Господеви от всех, яже воздаде ми? Честна пред Господем смерть преподобных его. Честна пред Господем смерть преподобных его. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Да хвалит дыхание всякое Господа. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И духови твоему. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй мя, Боже, по голямата Си милост и по многото Си щедрости изглади беззакониета ми. Многопадимил ми от моето беззаконие и очисти мя от моя грях, защото беззакониета си съзнавам, моят грях винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта Си. Пораси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето Си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето Си и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения не благоволи жертва. Бог е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитвами преподобнаго, милостиве, очисти множества согрешений наших, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы, милостиве, очисти множества согрешений наших. Помилуй ме, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие моего. Преподобне отче, во всю землю изыде вещание исправлений Твоих, тем на небесех обрел еси мзду трудов Твоих, демонския погубил еси пуки и ангельския достигал еси чины, ихже щитию непорочно поревновал еси, дерзновение имея ко Христу Богу. Мир испроси душам нашим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Аминь. Явился еси днесь вселенней, и свет Твой, Господи, знаменался на нас, вразуми поющих Тя пришел еси, и явился еси свет неприступный, Галилее язычестей, Завулонстей страны и Нефталимстей земли, якоже рече пророк: свет велик возсия Христос, омраченным светла явися заря, из Вифлеема облистающая, пачеже и с Марией Господь. Всей вселенней возсиевает лучи солнце правды, темже, иже от Адама на зии приидите вси облечемся в Него, да согреемся, покрывает бо нагия и просвещает темния. Пришел еси и явился еси свет неприступный, насажден во дворех Господа Твоего преподобными Твоими добродетельми красно процвел еси, и омножил еси чада Твоя в пустыни, слез Твоих тучами напаяемая, стадоначальниче Божий божественных даров, темже зовем: радуйся, отче Теодосие. В 11-тия ден на месец януарий празнуваме светлата памет на преподобният Теодосий Великий и на преподобният Теодосий Антиохийский и на мъченик Терентий. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Аминь. Глубини открыл есть дно, и сущею своя влечет, к ней покрыв противния, крепки во бранех Господь, яко прославися. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поющей, превозносящей во вся веки тайну преславную Вавилонская показа пещь, источившая росу, яко струями имяше невещественный огонь восприятый Иордан и объятый плотию крещаема Зиждителя, егоже благословят людие и превозносят во вся веки. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе, Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем, яко призре на смирение раби Своя, се бо отныне облажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие силы и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Величай, душе моя, честнейшую горних воинств Деву пречистую Богородицу. Недоумеет всяк язык благохвалити по достоянию, изумевает же ум и премирни ни пети Тя, Богородице. Обаче благая сущи веру приими, ибо любовь еси божественную нашу, Ти бо христиан еси предстательница, Тя величаем. Очистихомся светло, Христе мой, очищением Твоим, и ныне праздничною радостию Теодосия честнаго памятию обогатихомся, темже монашествующих веселятся чини. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Явися, Спас, благодать и истина, во струях иорданских, и сущия во тьме и сени спящия просветил есть, ибо прииде и явися свет неприступный. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Го в вышних. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Го, вси ангели Его. Хвалите Го, вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Го на силах Его, хвалите Го по множеству величествия Его. Дом высоких добродетелей предустроих Тебе, Самаго Теодосие, во божественнем, Богородицы сподобился еси храме обитати и сей посещати, Божию бо светлость зрети возлюбил еси, истинныя же не несени благолепие и неизреченную зриши красоту, йоже убо основа Вышний, преподобне, и вселяет преусердно к Нему взирающия. Того моли ниспослати душам нашим мир и велию милость. Слава. Глас втори. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Добродетелей лествица, образ показася на земли и тайну сего восхвалим, яко постников одобрение. Постимся бо истинно, якоже великий Антоний безмерное смирение показав, и упас люди своя благочестно во ограду всякую вселив, идеже лик ангельский пребывает прилежно вопиемти: не забуди и ныне стада Твоего, всеблаженне Теодосие. Нам молитвами Твоими ко Господу Спаси нас, молимся. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Днесь Христос на Иордан прииде креститися. Днесь Иоанн касается верху владычно силы небесныя ужасшася, преславное видяще таинство. Море виде и по и Иордан видев, возвратися. Миже просвещеся, вопием: слава явившемуся Богу, и на земли мир единому. И просветившему мир. Слава Тебе, показавшему нам свет, слава в вышних Богу, и на земли мир, человецем благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя великия ради славы Твоея, Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе, и Святый Душе. Господи Боже, Агнче Божий, Сыне Отечь, вземляй грех мира, помилуй нас. Вземляй грехи мира, приими молитву нашу. Седяй одесную Отца и помилуй нас. Яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь, и Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Да всегдень благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище был еси нам в род и род. Аз рех: Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой, яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Свят и Крепкий, Свят и Безсмертный, помилуй нас. Слез Твоих течен ми пустыни бесплодное возделал еси, иже из глубины воздыханьми во сто трудов уплодоносил еси, и был еси светильник вселенней сея, чудеси Те отдал сие, Отче наш. Моли Христа Бога спастися душам нашим. Аминь. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Аминь. Спасение, Сыне Божий, во Иордане крестивыйся, поющия Ти: Аллилуйя. Спасение, Сыне Божий, во Иордане крестивыйся, поющия Ти: Аллилуйя. Спасение, Сыне Божий, во Иордане крестивыйся, поющия Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен сый, изволивый спасения нашего ради воплотитися от святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распныйся же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един сый Святыя Троицы с прославляеми Отцу и Святому Духу, спаси нас. Аминь. Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, троическое явися поклонение, Родителев бо глас свидетельствоваше Тебе, Возлюбленнаго Тя Сына именуя, и Дух во виде голубине извествоваше словесе утверждение: Явлейся, Христе Боже, и мир просвещей. Слава Тебе. Благословен грядый во имя Господне, благословихом ви из дома Господня, Бог Господь явися нам. Спасение сыней Божиих во Иордане крестивыйся, поющия Ти: Аллилуйя. Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, троическое явися поклонение, родителев бо глас свидетельствоваше Тебе, возлюбленнаго Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине извествоваше словесе утверждение: Являйся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Слез Твоих теченьми пустыни бесплодное возделал еси, иже из глубины воздыханьми во сто трудов оплодоносил еси. И был еси светильник вселенней, сияя чудеси, Теодосие, Отче наш, моли Христа Бога спастися душам нашим. В Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу приим бо крест, последовал еси Христу, идея учил еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души вещи бессмертней, темже со ангелис радуется преподобне Теодосие Дух Твой. Одеянием Твоим чудесным победишася вражия силы до конца неделе преславная, идоложения бо тьма далечайше, креста честнаго светлостию изгнала еси, Дево чистая, Христу Богу молися даровати нам велию милость. Ти на земли вседушно Христа возлюбив, и Того заповеди соблюдая, яко рех благоутробием иссохши, нищетою богатно напоил еси, и люди Твоя снабдил еси, и рака мощей Твоих благоухания целбы всем подавает. Сего ради, святе Стефане, молимся, испроси душам нашим велию милость. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Бессмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, безсмертный, помилуй нас. И Духови Твоему. Прокимен, глас седмий. Да торжествуват светите в слава, да се радват върху леглата си. Пейте Господу песен нова, хвала Нему в събранието на светите. Посланието на светия апостол Павла до евреите чтение. Братя, помнете вашите наставници, които са ви проповядвали Словото Божие, и като имате пред очи свършека на техния живот, подражавайте на вярата им. И Исус Христос е същият вчера и днес и вовеки. Не се увличайте от разни и чужди учения, защото добре е с благодат да се укрепява сърцето, а не с ястия, от които полза не получиха ония, които ги употребиха. Имаме жертвеник, от който нямат право да ядат ония, които служат на скинията, понеже телата на животните, чиято кръв за очистяне греховете първосвещеникът внася в светилището, се изгарят вън от стана. Затова и Исус, за да освети човеците с кръвта си, пострада вън от градските порти. И тъй нека излизаме при него отвън стана, носейки поруганието му, защото тук нямаме постоянен град, но бъдещия търсим. Прочее, нека чрез него непрестанно принасяме Богу хвалебна жертва, сиреч плода на устните, които прославят името му. А благотворителността и щедростта не забравяйте, защото такива жертви са благоугодни Богу. Аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Господи. Слава Тебе. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Амин. Иже Херувим Твоего. Песнь припевающим. Всякой нине житейской. Отложим Аминь. Яко да Царя всех понимем, ангельскими невидимо дари носима, чин ми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу единосущную и неразделную. несътворен, единосъщен с Отца и чрез Когото всичко е станало, Който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа Животворящия, Който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и Го славим наравно с Отца и Сина, и Който е говорил чрез пророците, в една свята, вселеборна и апостолска Църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Милость мира жертву хваления. И со Духом Твоим. Имаме ко Господу. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. Свят, свят, свят Господь Саваоф, изпълни небо и земля славы Твоея. Осанна во вышних, благословен грядый во имя Господне, осанна во вышних. Аминь. Аминь. Тебе поем, Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи, и молим Ти ся, Боже наш, и молим Ти ся, Боже наш, и молим Ти ся, Боже наш. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. И вся ми. И с духом твоим. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Амин. И духови твоему. Тебе, Господи. Един свят, един Господ, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. В память вечную будет праведник. Аллилуйя. В Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, родителе, во глас свидетельствоваше Тебе, возлюбленнаго Тя Сына именуя, и Давиде голубине извествоваше словесе отверждение: Явлеся, Христе Боже, и мир просвещей. Слава Тебе. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое победы православным христианом, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое победы православному болгарскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жительство. Благословен грядый во имя Господне, Бог Господь явися нам. Чаша Чашу спасения прииму. Видехом свет истинный, прияхом Духа Небеснаго, обретохом веру истинную, Неразделней Троице покланяемся, Та бо нас спасла есть. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим Тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи,